Kan Ustaz tibo siko tu, ambo caliak tadi nan duduak tagak, ndak paralu, Pak. Apak duduak sajolah. Ndak usah lo tagak manyalami Ustaz tu. Nyo urang biaso nyo. Ya kan? A kalabihannyo, mungkin ilmu banyak apak nan duduak ko dari ambo lai. Cuma nyo diagiah kalabihan dek Allah, bisa mangecek di muko urang rami. Itu sajonyo, Pak. Kalau ilimunyo kurang sikola, tangguang mangaji, ndak sampai katam. Sulik lah inyo bacurito, ndak mungkin si bisu ka manyanyi, mustahil si lumpuah ka manari. Baa lo si buto ka mambimbiang. Jadi ustaz jo nan tibo tu kan nyo tibo tu, ah. Apak nan duduak ko ndak usah lo tagak, basalam sambil duduak sajo. Ako takaja lo tagak, apa itu lo. Ndak buliah kapalo dirandah-randahan basalam jo urang tu, Pak. Iya kan?